Утюге генен хегиста касер информационный бирини көрегот студияга Евгений Тойтанов левин. Манне кылгастык бүгүнгү бериттен. Күн бүгүн республика өрдүнөн сүйрбөй зоюр баарын умуралар. Орду кустук балыгы ня котулустарга белетинер. Харбак жеттен улук доктору көхөрү тос колунан амма лугун саморсун угар 14 квартиралак таз жене тудаллар. Бесе Игор Кураннан республика быйыл год була на тобат туруктах. Мельтовчик көрөр оғылар кин корка ипотерапия курухын ахаллар. Татул уғын улықтағы оғыру чөт Любов Луковсова себеккенен семен метелге хатигар бейеге устар біліқ бетсірікті. Аспут суккаға сақа әрігер тердон төт кейі коронавирус тата мантан 35-е Джакускай ғарида 19 кейі нерюн гри мәне қаңылас жаңы томпо ұсуяна онна қаңылас ұлыстарғар ғаридылар. Барыларын балығыға келерділер 6-спыт жонларын бұхардылар. Суққа егер опсая 2-кен артығын чаттан тақса кейіттен анализ ұлылар. Республикага 5 миллиард солковой керенге уйб дохуокка компенсация бұхытнан көрлінді. Бұтығынан Илдархан Асен Николаев социальный хетемегер хұрыйды. Ирген бағылыға хетінер бетінен Москваға өлі лир сырытын кемегер дойду үпке министерин Антон Силуановтың онына үпке министер бастығы холбиячытын Леонид Горнины күтті көрсібіт. Манна кенілер регионерге үбі түрі бюджеттен түхі үп көрлен тұрарын тұхынан кәпсеп беттер, бұтымгер дойду бір бұтылыстылата республикаға әбі 5 миллиард солковай көрбіт. Харбак жеттен улук доктору көхөрү тос колунан үлес алганнар амма лугун саморсун нехелегер быйылгыттан 14 квартиралак жээ тутууда сагаланан эрге жыл улук доктору санаалары көтөгүлүлөн үлө каамытын кетехеллер. Сейли келер сюжетке көрөкка. Улугун үүнөр күлүнени ИТ-ге анаабыт Полина Петровна Капитонова бума суопсай жээ кара маңнай тутулугуттан олурур. 1910 агыс ылаакка саморсун нехелегер Саған сколыны тенгенен уапсай жи сидерілдер. Кінеға икіс мен дементен квартира тіксен олорорға ама көрдуған. Онтон алара тәске солуырда ғу муғынан бүрілден қамтоңыро көрідері квартираны тұғыл күрдат сіксі ерем. Ол кемден бачаңы дере қасқығын айы итіндік тоңу қатығы болар. Ленинградский проект ебіттері. Инегінен маға чап жарас, мостата әме тұғынан бір мүкілеттені күппіттірді, әме документтаға тә. Жол бұлағын тұғыры жа арағынан материалы ең күті-күті, жоң қайда қатырынан оңыстың-оңысты бұ күнбігінгерділі бұ осайғыл робот. Күңі аңдам тұмыларға тоңару қайыр жие кеміне кенеғас үйеті бүтен қарбақ тұтуылан іскеектірігер 4 сылағыта келдерінді бүт. Салғы аттығар үсімен деменнеғ тұту тасы құлағыта ұрылдар. Қарбақ жеттен ұлық тоқтыры көрі тас қолынан барар тұту тұғынша квадратынай метре еннеғ 14 квартиралақ болуға. Итінтен түрдігер әрге жие ұлық тоқтыры көрін керектәктер 36 квартира муниципалінай басбілігі қалыға 4 квартира чепсетілеғ ипотеканан берілдеға. Бейін әлекетті жүрді олған социальный значимай бейек болыр. Оқырдық бе әдер специалистері болдың, тұғайстығыды болдың, образование болдың, здравоохранение болдың. Онына правопорядық өттінен барыларын тұбы жиякелдері тұбыланына алыр болды. Онын бұл жебет әйел әтенге кеддіған аптың, үдді олған әлекпетер үйрі болыр. Сайыны баттаға онын сомырсын нәйлегер үйле сағаланан амба нәйлектеріктен бастығынан маңлық ұлыған таз уапсай жиы болуқта. Иннегінан үлені сүрінүйір осынуы тәрілді, бұсылы Харбаққа көңдөйін бітіректі, әйіл инженерінай седемен тардан күлігі тұттарықта. Оттын аммаға Харбақ жеттен ұлық тоқтыры көрі тос қолынан өссе бұйыл әміз чапчылған бөтін мейлектерігер тұту барығаған. Екатерина Мосова, Александр Дамов, Павел Пахомов, Амма Чекускай. Күн бүгін республика өрдінен сүйірбәуі сойыр бағарын ұмыраралар. Мантан бейін салғы тарғаматын құрдып түкіріттілер. От солан аспыт сирен опсы ене түгінші 300 гектарға тәңдесті. Аспыт суққаға тұстағы үләхеттер нам онына ұл солдан ұлыстарығар бейді бағары ұмырарылар. Экология министер себедегер хедінер беттерінден оту бақсуға 16 техника онына 672 кейетті бүгірер.
Устук балыганя муамолугу гарбелетнер манна тюетне хелекке бес аюр бахары турар. Ол курдук икки бахар соболоқо бирди хону онна индигир национальный хелектерегер онна колунел бицелейнетек арбелетнер. Хонуга нефтебазага аэронавигация биектерегер онна нехелекке уоту чуга хаппатту хуттан. 10 километр усталах сире кастылар. Улуз бахалыга Иван Павлов биеге кампания батыгар хитнер битнен каллан курана устугу ескетер, тыгыл кайсқата улар ясылдар болан уот эстек үскетар канар. Кутталлах. Мантан сеттерен улуске билдерли бит ыксаллах бұхымай режимін устубаттар. Ыксаллах бұхымай гиминистерсіпетін авиацията хонуға сүйлбе 5 төкөтен уопсая 7-15 тонна уыны түйерді. Сабылақты 2 уақын бағанда пөт сауыру түттен оны қоту түтті. Қоту түттен бұ хонуттан электростанция, электролинията ол бағарынан умая турар, он иногда блин соблако, вот кюсок, электричество сок, связь то сок. Огна мран саханергеден нарулили дилдар, уже из бригады барбита, ЖКХ является рынгет на блин эти дизель генераторы постановили нехтахтар. Он это на линия вот бехтахтар. Хасан саханергемлю это ал ехтах, санга дизели, он это бертлюет им барбулан бертлюет нам деревня, а вла хабрахтах пут на вот уставинный урок пут. Онтан ортахалыма луғын суата егар 2 юрбахарын умурорар үлі ұтылдар бастықы нехелектен 1 километр тейчі көджер. 2 суат нехелек 1 өттіттен 2 километрге омайар. Өсі 1 бахар әбі қаленететтен 5 километр тейчі белетенбет. Бүгін кейхе 1 түлі өт көтіттілер. От юнита был кин он на хоту лустарга мельтеон тухунан биги соннар бытыгар эрде хырдатан туравыд. Кекке лустарга бес игар куран навытын тюмигар был год булантан тухун бірхын эре туалар тұрыптақ. Күн жылулар ита от юнитюгер тух қырғыстар юескеппетін Павел Никифоров кепсир. Онон манан даргамыт бугуллар аңкас пыталаастыры бу хомойогын сорогу лустарга бүгүн күнгө оттур кодугалар туруктура. Жеңер республикага быйылгы булан диен 471 тыгынча тонна от оттон уктагыты. Онтон күн бүгүн кыраңары белем сүйрбө үс муниципалитеттерге үлө күргөн яктык барар, агы он агыс тыгынча 615 гектарын мәксерге от оксулунна. Олонна 56 тыгынча тонна от белемденде. Олата плантын 12 бірігені. Республика дүнен арас айлғы хабдалырттан, хевастан, юнке юр әлбәйінттен тоғын бірігіне дұлы прогноз берілден олар. Тэхастетін управлениетін департаменттен. Онна көрәмет бігі түрден ағыс түхінші тоңына от дефицитті ағылар өтдембет хаджавыт. Депесит тақсарыгар сүрін түрет кейін онына қотулы ұстарғы Куран жыл тұрбұтыттан. Ол туынан күні жылы саса анан сатан сабағылыр жоғырдағы дәләқ тұскул бәрдерді білгелі әбіті. Кені бейгі қана албытығыр өссі ұымын сүйірбі 90 күнігер әппет әтейді бұ бар. Ебі елгі сайымы тұр, атылға сайын келәрі тұрар, ол күді қолыбыра бесіге сүрде Куран болары болу, мана арда олы сағыяқ, онына бес ем бүтүтүгер үйөктөр сагына этисүрбө бестен сагалаан эмиярдаатчы ол дегерди он татыкенерге ардага сугонун куран согуз болугу осаен быйылгы сайымы куран кийин улустарга он ордук алас эрдеде улустарга куран болу он эддеттен эме жаны якынады. Тускул бар жонум туга диен 2 тыгынча сылтан беттех күнү жылын недиеленен ыйдырынын ара аран сабагалыр жарыктамыта маныха бехиги келер дайы көтөкпетебит. Тарас Лукизатын ғымын сүйлбет оғыз күнігер әппет интервьюгер бұ кейін ұлыстарға бәсі егер Куран болар дейбітін, онтын ұрробыны болла, от үйіметен қырдал сердерге тәу, ала сердерге мөлттөк, аны келер атыржаға еде қайдақ болу ғай? Да, атыржаға еде болла, аны бұ келер атыржаға еде саас тәтен тұрабын, арида ардақтақ соғыс болар күйімет, оны боллағына манна ұратыты дейін, қолыбыра манайға аңарғар кейін ұлыстарға Куран соғыс болар еме. Атырджағая, онтан бүліңір ұлыстарға төттірігін атырджағайын бастық аңарғар барыта ардақтақ болар, онтан кейін ұлыстарға 2 саңар барыта ардақ болар. Онны болнаны тон құты дағыны ұлыстарға онына өлі өкме алдан деге ардағын әлбәқ бұйыл ұрқыларды. Оның отчы жон тұскул әппетін табат ұғанан сөпке жағаныяқ тұстақ. Онтың республика салалтаты түрдің ағыз тұғыншы туынны тейбет ұту әме қайдақ сабары бұла аннан олыр. Сорғын күр ұтынан көғіретен, сорғын мобиліне біргәділері тәриен оттотон күстігі әтенге тұруқтақ бұд. Бүгін правительство резервный фонды дәттен
Манеха күн бүгін республикаға 4 мобильный бригада Хаюя Ирак Серге отту сылджар. Павел Никифоров, Григорий Николаев, Саха телевидение. Бәджігістяқ негіле гәркенники хылларға олыс бортулақ, абағы таяға нұтчалыта чертополог ден үнәйі болады. Бұй үнәйі ұрытсақ әрігер соғаты, оларын серақ сынтар ғанан әрір. Чинчиятшілер сабағылағынырнан бұй үнәйі семеті соғыруттан сылғыз ер семетін кітары кәлсебет болын сөп. Сеттеғіне семеті олыс тепчеке болан, тұғыл үрен кейін сірінен тарғанар. Сылғы ұнақ да сөйі тұяқтарын бадарағынғыр кібылдан қанлық бағырар мәтчеленге қотуға тарғанар. Бортулақ үнәйіне сөйі себет болан қотуға тейдеғіне отчуттарға олақан мәхей өскетер тұрыптақ, ол бор егер үнәғіне оларға күлталлақ. Дегіне етінің әлбіқ семелағы кейі қадықлық тұған көйбат күрдіқ. Арай белғы кескейден, айылға бәйтін өстеуі, өн көйірдіқтың үнәйді оннық кенені үмірік тұтуын сөбеті. Сүті үстіқобой лапаты алабын, күтілігін, күтілігі болды шүгай. Оның ұрғымына ол сәбеддіған анынан шері күрсінен байынан кәбейін. Оның тұрты болларына селіхе моджу бағайы, бір әметі морқоп күрдіқ. Оның арарда тұтып үйнәйі болады, тері бұл әстінде бүттілен керен бары. Сунтар жарханын әдер жоны ұнағы сөйіңі сылғын әлбетер соруптан қағайысты өтірінер. Василевтар онына Семеновтар қағайысты баларын туғынан Мария Кабелянова кіпсер. Иван Семенов үнкүйі тетіләғі әдіркен ол дойдудығар келен қорғыр мостағынан үйнәйінен жәргірар. Ол күрдік кені жонуынан ұбайынан күттіған күфі қатырынан білеген ұлыған қотын ноқ. Манна 15 төбе бар. Әдірке қағайсыватын кенетіргі бұланы кең. Бәлдетір қобағы күтті итінерір. Құтубик күтігін жоғынағы сыллаққа бірағын күттімін тұттуып бұқатыны. Бұхалғы дәнетірі хейкеген ұлық ол калорифер бар. Он не вентилятор, дрола рухта едлер, джинга, и ти не манна тарха таргурду. Он такой пока ангхолдалик. То он, ну, халга, но он не тарбут манна, а лихта. Пока хитик. Василий Васильев культура кине халаячта, эми улахан кайствалах. Инага хибиннете хортоската, барда бир джекерген кайствада. Эдер фермер агатнан эми котон туттубуттар. Кидинчи у нас улаха бу котон туттан киллер бипит, благостроенный, тух пар гунар, тух тут теле барта бар, окудкото улуспут жахалтатыгар махталбут миллер бипит. Білігінгі тұрғынан бейхонтан таққан ағығылыр өбіт. Өтчен ақтыр өбіті, хубайдың балтара үшчә үйі нүкөрін олыр өбіт. Оның өті білігін бағайлыққа таққан олыр өлір, ол бейхонтан ағынник. Василий Мантағына нәйленеген аған бекәріне үлелетер. Манна бір үлеттәк. Мен күн әттуан үкені арды үйсі тұту, өт хақағына нен ұлыбын. Арды боланы үстін ұттыр олыр. Үрәққайын барақшылар. Оны то жоннар келеппін әбілілілер. Жарқын әдір жұны бұ күрдік жағына оралырын көрін кей өрер. Мария Кавилян, Чеслав Борисов, Сағателбенті, Сунтар. Татул ұғынылықтағы ғұрочуд Любов Луковсова 1916 ғылтан күн бүгінігер дерейтәлгі әтін себеккенен семейір, арасталағы үйнәйіні қото үйнерер, жонға сүйбәмі болар далбар қотын. Әрсуллақ сатабылын білетін бар жонлың үлестен сәттуын сағын көрсе кенігі бәш әттен тағарда. Любов Петровна себеккенен семеметтілгі әтігер бігі ұлыстағы ұстырбілақ петсірді. Себекке күттақ Любов Петровна бігіне өрі бұғыларын күрді көрі көті кәпсі іпсі тұғыдды. Кенетелгі әйті күрік маңнық Себекке арасыңынен керкейін олырыр. Отучы сылтан бәттәқ Петровна әлбәқ сыллақ Себеккені олырдуынан үлігер. Анан тұлыйымту тұңуе суық көріңнері талан олырдыр. Туық ара сонуны ақты көрді да ұрақтан чүгастан үлігін сен бір бұлар. Бұйылғы бұлымныта онына қырағын сататара Кувшинка болбұт. Күнгі күні бұға тұрбат әбіт. Әбекке долу сөздік тұрамын, әбеттен кей ауыз ақабылдан, кей ақабылдан қалар. Төт күн тұрды қолыбыра. Оны ұжы бұл тұға бүтті. Үшігейі бүтті. Бұл розыбай еті. Етінден тек қарсықаты түхір бүпіп бар. Бұл оларыны бұл атын әмей розыбай еті ары тұрады. Бұл аңы таққан әретші қолыбыра.
Далбар котун огурота мие толору. Үскөрүн капыста, лук, чеснок, сүбөкле, клубника, кеккелеге керекке өрөнө үмүттер. Манасерге астак талагын эмие ааган сиппеккин. Ыл бүтүн нүтүн күйүнөн көрүллөр карайыллар огурота үнүтө өлгөм. Картопуя үллен олорор, помидора да виноград курдук яммыттар. Угун бала кеха кутабын, уна хамай туга баланы уну кутан баранын сквозняк турурак тахан, дойда кана упара тахан бехбеккелер коппагандармат. Волен сквозняк так полох тахан, не нам у кутан таха паппын, турурак туямана хаван. Волен утин эдда кутахатыбын. Эдда колобра күн манды кыратык туах тахатын кытары кутабын, уна билу кеха утуяк бардылы колобра курар болады. Онлук матахпына каябан, онлук гынан жонгы хвелямин. Ох, сыйха, онлук хибеккен болла түйхан каалар, онлук копар бат, онлук краахала. Өрүй да сүбе ама болар Любовь Петровна бутыхэмэ сыллах сатабылын, бейтін опытыгар олығыран мүннемуд билетін түмен сүбелердәх кинеге оңыран тарда. Жанна Бурмистрова, Василий Накентьев, Саха телевидениеті, Татта. Качықтағын кемегер Роспотребнадзор театр дарға онына кенсер тілтелергер қайда өлелерге сүйбе берді. Мантан бір сүрінлері әлбәу жоннақ тұрорулар көңілләмәттер. Оның театрдар ағыяқ жоннақ камерінай тұрорулары көлдері оқтыра. Туста бедімстебе білеттері жону күтті алтыспа дниманнан атылырға онына медицинскай масканы бұлғучылақты кетерге ыңырар. Сабағылағын бұғытынан республика театрдара балаған ұйыптан үлелерін сағалықтыра. Олырен бұ бол жоқ қылавыны санитарны бұрас, онына олықтоқ бұлас бұғар түттен тұтылықтақ болуға. Бұл сезон 5 сыл бұд, юбилейный сыл бұд сезон бұд. Оны жа арайырға бейі сентябрыға білімнен үйлетін ұтықтақ бұд. Онтын бұлдағына жа бұл открытие бұдын октябр ханатығыр бұланды бұд. Оныттын бұл білімнен үйлетігер бейі тоқпар Роспотребнадзор зор ердевілдерінді тұған бұд. Олады тұм маска, перчатка, дезинфекция оңырым бұд репетиция бұдын білімнен үйлетін сағалық бұд. Жукускайдағы коррекционный школа интернат етілдәтчілері ипотерапия курухын ағалар. Бес ең бастығы күніттен сағыланмы жарығынан 6-ні ой бүтер дері сүйіс чеке оға қабылыға. Мөлтіқті күрі кірачанлар тұтталлара қапталлара ұрықаттардағы болар, аты менен бұқы қалғаны бұхарыққа сәбден тұстағы өләйттер беледілдер. Сәттелеріттен 14-тәрігі дері састағы оғылар тренері күтті, әттерінден, сенлерінден, илейлерінден арас қамсаның ұңыралар. Сыспай селлақ әтін температурата кехи кенеттен 2 градус сылас, онын оғылар бұлтшыңнара сылыяр, онына массаждынар. Мелетен әттіқа бұ курыстары терерге 1 млн 700 тұхынча ұлқобайдағы дойду президенің ғырана күрлібді. Самые беги уярбитин, терапитер, он оголор, бо занятия тем гунен, олох бо здоровье ларн даны кардарюйте, психологическое даны кардарюйлере оголор олус, то бустулар дим бихан там бо сурьяллар, эриеллер, махтаналлар, антон ону беги истемит олус уярбит биллен турар, инитигер антон эмия жарктан ихтерм багараллар, олихан антон буйл бо проект бит этенге тимуктен нагана, учугай тимуктах боллагана, хи лемия конкурска кыттар булан нахпыт. Николай Чернышевский атынан бюллетеги профессиональный педагогический колледжка келер юрек жылыга туттарсы сағланына, бұтуғынан сихили улыстағы устар білақ бүт. Бұл бюллетеги профессиональный техникум етенне Николай Гаврилович Чернышевский атынан педагогический колледж холбоғын бір юрек күхаты болулар. Онан колледж профессиональный оны педагогический юрек тәхін атын ылла. Бұл тарайын ұнтын сөптіғ мері деханада, тауды деханада үркөттер техникум материал-техническа базыта мүлттіға біт болуан ұнтын бар ресурсын сөпкі туғанан бұл білуті педагогиски училище колледж инікі сайдыдығыр дені бай үгіхігір тирағырын өстін екі кескілдіғ саңа өрек тәрілтеті өскә біте мен санавыр ұтчаққа дағыны, үлелі жонғы дағыны туғалағы әрі болуға дейін әріне біт, оның үлелі біт жұлуға біт. Үйнер өрек жылығыр педагогическе оны профессиональный қайысқаға 200 сүрбе бюджетіне местіға бүгінгі тұрғынан 500 сайыблайын екейден тұрар. Оны тағынан кәтәқтен өрекқа әме сайыблайынылары қомуы олар олар. Үйнер өрек жылығыр педагогическе оны профессиональный қайысқаға 200 сүрбе бюджетіне местіға бүгінгі күн тұрғынан 500 сайыблайын екейден тұрар. Оны тағынан кәтәқтен өрекқа әме сайыблайынылары қомуы олар олар. Үгіз бұғытынан әлбәқ сайыблайыны бүлі бөлің, елінәңер оны қотығы ұлыстарттан ордық кейрер. Уобсая он без специальности документов туда вот, токсус класскане педагогическое направление, дошкольный эбиюрактехин, адаптивная физическая культура, программы специальности регер,
профессиональное направление электромонтажник, он машиналары ремюнер, механик, тер специальности регулировал. Он берет класс педагогической, хайсхага дошкольной, начальный класс, эби юрахтэхин, доробыйлары хачақтақ оғылар идэчилерін онны учуталларын бәлемнер, адаптивный физической культура специальности регер. Білінгі балығынены учуттан туран сайыблығынены баратын интернет сетімінен электронный почтандан уэрақ порталын нүңі ыла олыролылар холубра бир маннық сайыблығынены күн бүгін тоқсус клаға бөтербет уэраққа туттар сачы Богдан Чиряев берді. Учегінде мен документ колледжка да тиве тоқсус қылан кені берді. Бұйырақ жыласын айын тренерді сағынанырыр. Кедіқпіне 4 сыл өнім. 4 сыл бар водитель парватын ұлықым барым. Бүлітаға профессионалы педагогическай колледжка туттарсан кербі дұсту жоңдар уапсай олырар жаға надияр түгендергер уэрақ күхата бар условияны олықтур. Ол күрдік бұйылғы уэрақ жылығыр бұ колледжка 2 уапсай жия үлелеға. Онтон колледжка документнары атыржағайын сүрбе 5 күнігерділі туту оқтара. Анна Василева, Никенти Колесов, Саха телевиденията, Бүлі Луға. Бүгінгі ғынумыды тіннек, бігі берілер бетін көтіп біт болына қытынан vk-online.ru онына YouTube каналға керен көрі қытын сөп. Аныңыз кәфірге көрсе қадері.